Governu presiza rezolve lalais problema ne'ebé akontese iha fronteira entre sidadaun Timor-Leste ho sidadaun Indonézia ne'ebé akontese foin lalais ne'e, hodi kria dame iha fronteira. Tuir Vise-Diretór HAK Antonino de Limas ba STL iha nia knaar fatin Farol, Kinta ne'e katak, problema iha fronteira liga ho informasaun ne'ebé espalla, governu husi nasaun rua mak iha kompeténsia atu rezolve. Atu ida ligadu ho problema ita-nia polísia. Tuir informasaun ne'ebé iha dehan tiru kanek ema Indonézia akontese iha Suai, Oekusi, ha'u hanoin ne'e asuntu ne'e ita husu ba governu parte rua maka rezolve tanba ne'e entre estadu ida, nasaun ida ho nasaun viziñu. Entaun, ne'e kompeténsia tomak, ita husu ba governu atu trata asuntu ne'e, rezolve asuntu ne'e ho di'ak. Vise-Diretór ne'e dehan, di'ak liu buka dalan oinsá rezolve kedas, nune'e sidadaun sira iha fronteira entre Timor-Leste ho nasaun viziñu Indonézia bele la'o bá-mai livre, tanba sei iha ligasaun família no kultura mós hanesan. Emerenciana Pinto, STL News.